Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó murubbi ól? Acá gorí bála asó mor báiyain. Mog bagi, Anikka Mog, inor kilin kicci, inor de asé salaki deikkó né? Uno uto hóbor fúne. Rohingya ókkolore haitté maitté zulum uti zara gorér. Inor abbo sóbai di bolla media ókkol banai raikké zara. Ende oinno hono mediattú no tuille no, fot gori tara mediattú tuli felaibo. Kiyólla idin agottú plan program banai awa. Rohingyare endilla maze furai felaibo diya, deikkó né? Tara sai sisiyore mani no iyan maze guli gori dubai diye de. 100 manúic no maze uçé de hono deikkó? No dekó de ino maze. Ino maze 100 manúic uçí fare billa sóo. 100 manúic uçí fare, in duniyai bicco zade hotá. Beci to beci 20 zon, 20 zon to no, ar 10-15 zon. Ere hoór 10 zon uçí. Sai sisiyore sai maze de bere. Sai mari mori zogói buli hoi Rohingya eng hoi mari. Fúañti fúañti de asé tara kemera gorí, foto gorí, media maze danai fele de, ine nile nile mamela. 100 to, 100 manúic no tutti. No, ine maze 100 manúic uçí fare no ar ki. In dekón né Mog bagi ókkolor kilin kicci dekón né. In de age loi to hoilam Mog bagi ókkole e fosad iba, enkalab iba cúru goribar agottú zeto dóilla pahár ókkol asé, buzó né, in bekkún tara banai raikké manúic ókkol. Beci buddí ola Mog, in de asé Anikka Mog ókkol, baáror Mog. Kintu beci buddí. Lekin Allar gozob ebbare hanzaba gura gura fakkar Mog bagi inor beci deri nai. Ya Mogor torfóttu enkalab ókkol uiththé. Mogor torfóttu enkalab ókkol tumi ar nai gorí galali gorí ar horzal gorí de asé rasta rasta. Ar ekta to military mari uzai feler. Kintu honikka hotá no fúni military hókumot, buzó né, zalem, direct zalem. Ya zalem military hin de asé ar no fúnibo. Buzó né, ekalla military rukibálla honikka nai. Ere sinejja asé. Buzó né, sinejjar moto hono zaibo ere. Toba gorí dibo, ekta to military, ekta to Mog bagir. Tumi ar nai gorí khelaf, Mog bagi ókkolor khelaf, tarar Mogor torfóttu khelaf awaz ókkol uiththé. Tar mani Mog in ankorib, in toba borbad ói zaibo, incállah, biiznillah. Inor uore asmani gozob hanzaba gura gura fak. Ei Anguta Dil Muhammad zetó maze kembor uggwá neta boinné, koum iyót zate besa besi zetó maze support gorér. Yar age de asé Muhibullah sábor kahani onora fúinno deikkó. Muhibullah sáb iyót asé kembor maze ofis kúliyóre Rohingyar koumolla buliyóre tura mura ham zetó maze gorér. Muhibullah sábor de asé e Bangladece banaiyé de RSO namor uore Daesh party iba iyé de asé Bangladecor hókumot loi demi aiyóre Muhibullah sábore mari kursi yián hári loibolla buli kucíc goijjé, deikkó zeddúr óiye onora. Te ehón noiya halotor maze amar to Anguta Dil Muhammad zetó maze kembor maze aiyóre de asé de ofis kúliyóre koum iyé beci bák ibare support gorí de nila dehá zar. In zetó maze deikké ode ó RSO Daesh party hoódde híba iyé de asé Bangladecor fulic loi de miliyóre kembor maze hondila hondila halot ókkol gorér dehór. Añí yar age hoilam, iba RSO Daesh party, iba de asé Bangladece banaiyé de, beçi zeno de goi. E beçi híba iyé de asé, ibare banai diyé de RSO namor uore, háleke iba hono Rohingyar RSO no, iba, in de asé Rohingya manúic no. In agor furan zin Wáicca refugee hoó, beci bák Bangladecor maze settle óiye de manúic in. In ehón Rohingya no, tokriban Bangali, Bangali no óibo. Ítarare de asé Bangladece Rohingyar de asé, ei Rohingya koumor uore golot estemal goríbolla buliyóre Bangladece ei Daesh party RSO namor uore banai diyé de. Héçe de asé leader óiye de dehór onora, Nancongor Tabbe Zurul Ikkar fua, Kukulingya hoó de íte, Tupiya Ippe hoó de íte, Theng Kaçar naki Át Kaça Ippe hoó de íte, aró de asé Munna Dhahait, Munna Dhahait, zeto kisímor dhahait asé eriya. Añí Nobi Hosen Akkur nam no loiyum, kiyólla Nobi Hosen Akkur ekkán hotá fúinni de, Nobi Hosen Akku de asé, age zendilla goríbo gorók goi, íbattú de asé, Allah de Allah Rosulor dor asé de yián dehá zar, kiyólla íba iyé de asé nizor hók, koumor hók olla buli, Mog Borma loiyóre de asé joddojohod goríbolla buli, íba de asé nizor muke ekrar goijjé, Allah íbar hedayot gorók, añí íbar nam no ainnum. Te ehón hás gorí hoitám saidde kembo maze. Yar age ei Naicongor Dhahait Zurul Ikkar fua, Tabbe Zurul Ikkar fua, ei Kukulingya hoó de íte kembor maze aiyóre, Anguta Dil Muhammador ofisor maze Anguta Dil Muhammad loiyóre dol ói baade loti. Te kembor maze de asé ar baró kotala kotali cúru óiye de, hínor sobut onora soó. Añí yar age hoilam de asé, mazottu ekkán cánti mikká óil, Anguthá Dil Mahamudor zendilla óibou goi, Anguthá Dil Mahamud de asé, kempor maze uggwá neta keta boniyóre, kena goríyore yián de asé, ítara honó tíya goráil de no. Ítara tíya goráil de no, hálotor uore tíya foijjé de. Buijjó né? Kiyólla ARSA re de maze tumari ore duñrai félaiye. Héçe kessú goillé de asé, kotala kotali goillé, ódode ARSA r bodnam óibo. Ei hísabe de asé tará tíya goráil de, honó Anguthá Dil Mahamude tíya goráil de no, añár zana mote. Te ehón de asé, Dil Mahamud zettór maze ofis kúliyóre, kempor maze de asé, koumor de asé, neta keta kuwalar, ítarattú fítino, éçe uore nozor foijjé, uze zendilla yar age de asé, Allah yarhamu mastor Muhibullah sábore goijjé. Te ehón dekí de Dil Mahamudore ze honó muúrtor maze iíne kotol gorí félaibo. Dil Mahamudore ze honó muúrtor maze iíne, manúic iíne Bangladecor hókumot de ARSA Daesh party iíne kotol gorí elzam dibo de ARSA r uore. Ítara plan ibá loiyóre ei Nainchongor Tabbe Zurul Ikkar fua, ei Kukulingga hoó de íte kempot zai, Dil Mahamud loiyóre de asé, left gorí hát milai, te zedún haçahaçi maramari kotala kotali gorér, iín de asé tará gorí elzam dibolla har uore, ARSA r fiçor uore, zendilla yar age dil. Plan ibá banai diya, onor sobut, ebbe clear, onora sóiya. Eçe fúañti APBn fulic hoó de iín asé, iín tará beki mili zuli goré de. Te ehón ekkán añí Allar cúkuriya gorí de, foila cúrur maze, kempor maze ítara zibá plan agor dóilla tará kotol gorí de asé, ARSA r uore dito sar, yián tará mouka no far. ARSA r uore dibolla mouka no far kiyólla, fúañti fúañti suk dehá maincé gowá de de eçe leikké. Fúañti fúañti ARSA r fuaindor maze de yián suk dehá fuainde gowá diye. Suk dehá maincé gowá diye eçe leikké. Buijjó né? Suk dehá maincé gowá diye de yiántu ítara mariyóre ARSA r fiçor uore di no fare. Hotá buzón né? Toi añí arekbar hoiyum, ar zará kempor maze asó, zará hók de halal sinó, zará Arkanor zominor azadilla báfa sinta goró, dil rakó, bazi ókkol, añí onoralloi mukhateb. Ei iín ze honó thaimor maze, ze honó muúrtor maze Dil Mahamudore mari félaibo, ar oinno maincóre kotala kotali gorí ARSA r fiçor uore dibo. Tarare honó tuáñra rukí no faribá, zettór maze Bangladecor fulic asé, rukí no faribá. Ekkán ham gorí faribá. Kotol goríbar fúañti fúañti, hé, fúañti fúañti sobut ókkol, kotol hítara goijjé de yián, hítara goríyore ítarar fiçor uore tuli di no faribá. ARSA ye gorí, ARSA r fiçor uore tuli di no faribá. Onora fúañti fúañti hóbor yá tuille bana dile tuli félaiba. Take ítarar ganda cokkor iín, ganda plan iín, hé, duniyar muntu de asé, zahér ói no faribá. Sóiyi zahér óiba. Tará kotol gorí de yián zahér óiba. Onora sai sóge ítara tulibar agottí, ei dhaháit ókkole tulibar agottí, onorattú hóbor tuli féla foribó, añára suk dehá gowá, iín ARSA ye goijjé de yián. Buijjó né? Allah hefazot gorouk. Dehá zar de Dil Mahamudore kotol goríbo iíne. Dil Mahamudore kotol gorí ARSA r fiçor uore dibolla saibo. Etolla hoité bazi ókkol, ó ARSA tonzim ókkol, onora huciyar. Ar kempor zin Allah de Allah Rosulore sinó, hók de halalore sinó, zará Arkanor zominlla ador muhabbot rakó, Rohingya koumor azadir tuwar, onorattú ikal rakó foribo. Iín óiye de Daesh ókkol. Iín óiye de Bangladecor hókumote banai diye de tarar faidalla. Endilla Rohingya refugee de asé hámica, hé, thaime thaime de asé, refugee ówa tá fore fán, Rohingya hók no fok, ar endilla border hañsa loiyóre zedún oboido ham ókkol gora fore, muúnye se óite loiyóre, dalali óite loiyóre zedún gora fore hín, Arkanor zominor Mog bagi ók, hókumot military ók, ze ók, taralloi mili zuli golot golot ham hín goríbolla, ei ítara de asé ham hín de asé goijjé de. Muúntu ARSA r nam loi uore dhaháiti nori tíya gorai di, bodnam óile ítara ora fán, mani golot ham tará di gorai di, e faida ítara tulibolla. Iín Bangladecor salaki. Huciyar táiba, bazi ókkol Rohingya hás zará asó, huciyar táiba, dhaháit ókkolore honó mani no faribá, ítara kotol goríbo. Lekin tará goríyore ar zonor fiçor uore di no faribá, onora suk dehá gowá endilla den diya, endilla duniyar muntu aiyóre sobut ókkol diba. Take mujrim, ítara hámica mujrim, tará, zin tará mujrim na horkot ókkol gorer. Tarar uore, tarar elzam, tarar fiçor uore foribo. Mog bagir Tumiya Naingor xelaf pablike abas tulí de hortal gorédde sóiya. Thailandor maze asé de Tumiya Naingor family galali gorédde. Tumiya Naingore galali gorédde, buijjó né? Zará Burmese fori zano, ére nizottú banda ottú kunar maze yián fori zaiya. Buijjó né? Galali gorédde, óde óde tarare koum. Buijjó né? Ankorib, ei Mog bagi inottú Arkan eri di dá foribo. Buijjó né? Ar dáttu Arkan hóbor maze uçí aiccé de, 2023 or maze bóle military hókumote hoil de, Mog bagi ókkol tuáñra hátiyar dháli di félo, tuáñra tebilor maze aiyóre hotábattá hoó, endilla ekkán hóbor añí eçé torjoma gorí dilam, bála onorare. Military torfóttu elan goijjíl de. Te military hókumote yián ar ebbar hoór ehón. Mog bagi tuáñra átiyar dóli di faro. Te Mog bagi Tumen Nangi dase yíanore inkar gorí félaiye. Añára tor hotáre yíanore inkar gorí, añára átiyar dóli no diyum. Ehón Mog bagi ókkolor dabi óilde Arkan óite Polwa foijjonto ítara 15 wan cóor ítara kobza goijjé bóle. Polwa loi uddúa 15 wan cóor. 15 wan cóor kobza goijjé, añára Arkanottú no zaiyum, tui Arkanottú zaibi goi de. Militari hókumot tui Arkanottú zaibi goi de. Añára tor hotár maze no aiccúm, añára, yián añárar Arkan, ziyán tuáñra 1784 maze hári loiyó. Ezzone 1784 maze foijjonto yián dase Mogor añárar hókumot accíl. Fura hári loiyó de. Inde Arkanottú tura zaibi goi de, añí no zaiyum. Yián de Tumen Nangor hotá. Ezzone militari hoódde, tuáñra hátiyar dóli di bóle di felo. Tuáñra zate salonta reza goi zoldi, militari torfóttu barbar endilla abas diya asé. Tuáñra sirif abas dil de na, iya tohón operation cúru goijjé Mog bagir uore, buzón né? Te buzá zadde asé, ítara Mog bagi házar moto gail mailleyó, uwá bidó hókumot, ítarar pice Sina asé. Buzón né? Ehón dhoilla bodhoilla átiyar ókkol íte estemal gorér, háwaiya hámela óite, zomine hámela óite. Zoni zobordos marer. Te Mog bagi aijjó dekídde ítattú don bade Arkanottú eçar honó rasta nai. E daibolla rasta no óibo. Daibolla rasta no óibo, buzón né? Te ar dhahattú Mog bagi giya militari hókumot asé, India loi leftu goijjé, Mizoram inti asé, India loi asé, militari hókumot loi, militari Min Aung Hlaing asé, Nenga no tamada boni ar ítara loi abar noiya gori muaida ókkol gorer. Ei hísabe bagi ókkolore ki ókkol zone dibo, Mizoram, Fizoram inti tight gori felaibo. Buzón né, zinti Palwar címali area. Te inti Bangladecor hókumotor maze dekór Bangladec loi inti Sina loi asé leftu gori ham gori zar, Racia loi leftu gori ham gori zar. Te ere Mog bagi ókkole in toitto no dibo. Te ítara zin sopno dekíl, in de beci mane zoldi de asé, in toba borbad óibo, óibar endilla alamot mikká dehá zar. Baki Allah háire gorouk, morok, dunuwa morok, ere in añárattú Rohingya ókkolottú in loi matá gamai honó laf nai, faida nai, dunuwa morok, dunuwa Rohingya ducmon. Dunuwa mori furi zinta, inottú añárar hók ziyán hári loi, ítarattú luwa foribó, añárattú hári luwa foribó. Ita enne no dibo, mari, ar mari ere luwa foribó. Age dunuwa mari ere loho luhan ói zouk. Tar bol foille to Rohingyattú dóra foribó. One ezonor no, fura Rohingya koumor sual yián. Fura Rohingya koume yián hoódde. One ziyán sual goijjó, yián onor gaa gaa ezonor sual no bái. Fura Rohingyar koumor sual yián. Aijja 60-70 bosór fán Rohingya koume moidaniya gorí saiyé, duniyai loi lobi gorí siyasotor faáñr maze kélai saiyé. Tar baade ó Rohingya de asé aijjó, hé, double zero maze. Result saile double zero. Refugee óde óde refugee táki giyé goi. Moidani gorá óde óde party bani bani noiya noiya nam di de asé, moidani gorá táki giyé goi. Siyasotor faáñr maze de asé noiya noiya nam diyóre de asé ítara koumor organization party ókkol bani bani de asé Europe, America, óre óre de asé tara gúrat táki giyé goi. Rohingya koumor mosola yián aijjó eddur maze táki giyé goi. Buijjó né, yián fura Rohingya koumor sual. Onor sual yián gaa gaa onor ezonor no bái. Fura Rohingya koumor sual. Iín ekkán beci ajib sa mamala. Oinno koumor uzu saile de, hás gorí añára dur dur no zai. Mog bagi ókkol soya. Iín Rohingyar bout fise boinne de. Aijja tara fura Arkanore kobza gorí félaiye. Iín beci ajib sa mamala. Rohingya koum endilla kalla, endilla kamiyab kalla ói no fare. Onor sual yián cóñço sual no bái. Beci dhoóñr sual yián. Añí yiánor juwab maze, añí onore baiththá gorí ekkán hotá hoi. Ar din lamba gorí hoiyum, baiththá gorí ekkán hotá hoi. Rohingya koum edún gorónor baade yó kamiyab ói no fare de kalla zano né? Ói no fare de kalla hoi faro né? Ettefak nai de tolla. Ham ziín gorí aiccé Rohingya koume, moidani ók, siyasi ók, iín ettefak de unity óiyore koumor supportor beci zorurot. Foila cúrur maze ettefak unity, dusra nomboror maze koumor support, koumor support sára moidani yó no óibo. Siyasotor faáñr maze duniyai loi lobi gorédde ítara yián no óibo. Honó ekkán no óibo. Hámaká ziyán saiba só koumor support laibo. Foila nomboror maze murubbi ól ettefake unity óiyore, dusra nomboror maze koumor support loiyore zodi hamman gorí zaito, Rohingyar mosola yar bout age hál ói zaito ki mor bái, mor zana mozin, buijjó né? Rohingya koum de asé, tokriban, tokriban genocide dahá no óito Rohingya koumottú. Rohingya koumottú genocide dahá no óito. Rohingya koumore hók hári loi din aijja no. 1962 maze military zalem hókumot Ne Win ye uçí aiyóre, buijjó né? Arkanot de asé Rohingyar ekkán ziyán dhendu ói accíl. Inde beci lamba hotá, lamba zargói, añí to lamba hoitam no sair. Foila cúrur maze Rohingyaye, Rohingya hoóde koumi nam hári loiye. Dusra nombor maze Meyong Kraing hoiyóre ekkán, Maungdaw Butidong Ratidong loiyóre ekkán Meyong Kraing hoiyóre zagar nam accíl de Rohingyar buli hoi, yián hári loi félaiye. Rohingya decítta uggwá thañí de lumi accíl de yián hári loi félaiye. Rohingyattú iín hári loi baade yó, ami yó to ammá funi hoóde ziníc iín hári loi félaiye. Iín hári loi ekkán dóla kar dil de, yián hári loi félaiye. Agér ittú aiyóre de asé, ail kar de asé, embassy kar dóra diye, tuáñra decítta no hoiyóre. Be, yián dóra dibar agottú baade de asé, genocide gorí agottú ende no dura. Genocide gorí hári mari decóttu durai félaiye. Tar baade yó Rohingya de asé, no goró de hono ham nai. Moidani yó gorí saiye. Cúruttu lóti Borma azadi failóti, moidani yó gorí saiye. Siyasotor faáñr maze kélai saiye. Aijja foijjonto zero zero. Yiánor mani motolob óilde, azadi ki, mani nakamir, Rohingya nakamir de asé, sobob azadi ki zano né? Sirif na ettefaki. Na ettefakir zoriya e Rohingya koum de asé, aijjó endilla dorbodor duniyar rasta rasta bedor bila táki giyé de bái, buijjó né? Baiththá maze dunne, ar din lamba gorí buzaiyum. Na ettefaki kiyólla óiye de, itarar moksod ki, itara zubane hoór dhoilla, gorar dhoilla. Iín beci lamba asé ere hotá. Añí ar din cúndor gorí mokole buzaiyum. Mor bái, Rohingya koumor mosola, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor cánti, iín Rohingya koumor murubbi ókkole ziín de asé gorí aiyér, iín nakam ódde kiyólla, sirif na ettefakir zoriya. Baiththá maze dur mor bái, buijjó né? Ei, cúkran.